ИтталгӀа бахьана — ламаз дар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «ХӀай пайхамар, хьайн цӀийнан охӀлане ламаз де алий омра де, хьо а хила цу тӀехь собаре. Оха ца доьху хьоьга рицкъ, хӀунда аьлча и рицкъ хьуна луш дерш тхо ду, ткъа дика чаккхе Делах кхийринчарна хир ю». Ибн Касира аьлла: «Вуьшта аьлча, хьо ламаз деш хилчхьана, хьуна ца моьттучуьра рицкъ тӀедогӀур ду хьуна. АллахӀах кхоьручунна муьлхха а хала киртигера кӀелхьарволийла а ло цо, цунна ца моьттучуьра рицкъа а ло цо цунна». Ламаз дарна пайданаш. Дуьххьарниг. Ламаз шин шахӀадатал тӀехь ислам динан уггара а коьрта меже ю. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша МуӀаз Йемене вохуьйтучу хенахь цуьнга элира: «Жайнин охӀлан долчух къоман тӀевоьдуш ву хьуна хьо. Цундела дерригенал а хьалха ахь уьш тӀекхойкхур дерг АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар а, со цуьнан элча хилар а хуьлийла. Нагахь санна оцу тӀехь уьш хьуна муьтӀахь хилахь, дӀадовзийта ахь царна, АллахӀа хӀора дийнахь а, буса а пхи ламаз дар парз дина тӀедиллина хилар. Нагахь санна уьш хьуна оцу тӀехь а муьтӀахь хилахь, дӀахаийта ахь царна, АллахӀа закат далар парз дина тӀедиллина хилар. Церан бехаш болчаьргара цхьаъ гулдеш, царна юккъерчу къечарна дӀа а луш. Нагахь санна уьш хьуна оцу тӀехь а муьтӀахь хилахь, варийлахь, чӀогӀа ларлолахь церан тоьлла бахамашна тӀегӀертарах. Иштта Ӏазапехь валийначо, аьлча а зулам хиллачо дийр долчу доӀанах а, хӀунда аьлча цунний АллахӀаний юкъахь цхьа а пардо яц. ШолгӀаниг: ламаз даро боьхаллех а, вочух а ларво. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Царна жайнера хьайга доссийнарг деша, ламаз а де, баккъала а ламазо боьхаллех а, вочух а ларво». КхоалгӀаниг: ламаз сийлахьчу АллахӀа массо а хенахь ларъе аьлла омра дина Ӏамал ю. ЦӀеххьа а, некъахьа а, маьршачу хенахьа а, тӀом болуш а, могуш волуш а, цомгуш волуш а. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ламазаш ларде, къаьсттина юккъера ламаз а лардеш. Хьасталой дӀа а хӀитта АллахӀана хьалха. Нагахь санна шаьш кхерамехь далахь, леллашехь а, дойшкахь а де шайн ламазаш. Шайна кхерам дӀабаьлча, АллахӀ хьехаве, Цо шайна Ӏамадарра шайна ца хууш хилларг». ДиалгӀаниг: пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша кхалхале тӀаьххьара шен уммате дина весет ду ламаз. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша кхалхале тӀаьххьара аьлла дешнаш хӀорш ду: «Варийлаш, ламаз ларделаш, шайн куьйга кӀел болчеран хьокъехь Делах кхералаш». ПхоьалгӀа: массо а пайхамарийн а, элчанийн а шарӀ хилла ду ламаз. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Оха царах тхан омраца нахана нийса некъ гойтуш болу имамаш а бира. Оха цаьрга хаам бира диканаш дар а, ламаз дар а, закат даккхар а. Тхуна цара Ӏибадат а дира». ЯлхалгӀаниг: ламаз ислам динан гӀортор ю. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Оцу гӀуллакхан корта ислам ду, цуьнан гӀортор ламаз ду, ткъа цуьнан бохь АллахӀан новкъахь жихӀад ду». ВорхӀалгӀа: ламаз летийначу къинойх а, йийлийначу Ӏосаллех а цӀанвеш Ӏамал ю. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Дийцийша, шух цхьанна а неӀаран хьалхахула охьадоьдуш татол хилча, иза цу чохь хӀора дийнахь пхазза луьйчуш хилча, цул тӀаьхьа цхьа а мо дуьсур ярий цунна тӀехь?» Наха жоп делира: «Цунна тӀехь цхьа а мо дуьсур ма яцара». ТӀаккха АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Иза дийнахь деш долу пхи ламазах тера ду, уьш бахьанехь АллахӀа къинош дӀадохуш долу». Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Муьлхха а бусулба стага парз ламазийн хан йоьлча, хьакъ долчу кепара ламаз а эцахь, ламаз дечу хенахь хьакъ долчу кепара муьтӀахь а хилахь, нийса а деш дерриг рукуӀаш а дахь, и ламаз билггал цул хьалха динчу къиношна капартан хир ду, нагахь санна царна юкъахь доккха къа ца хилчхьана, иштта хир ду и даима а». Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «ХӀора дийнахь дечу пхи ламазо а, рузбано важа рузба тӀекхаччалца а царна юкъахь летийначу къинойх дӀацӀанво, даккхийра къинош ца летичхьана». БархӀалгӀаниг: дуккха а ламазаш дар ялсаманехь пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьаьна хир волчу бахьанех ду. Лабан кӀелахь Ӏийначу АллахӀан элчанан, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, ялхочо РабиӀ бин КаӀб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: АллахӀан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, неӀаран уллехь буьйса йоккхура ас, цунна ламаз эца хи а дохьуш, иштта кхин йолу оьшург а йохьуш. ТӀаккха цо соьга элира: «Цхьаъ дехахьа соьга». Ас элира: «Ялсаманехь хьоьца хила лаьа суна». Цо элира, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: Кхин хӀумма а доьхий ахь и доцург?» Ас жоп делира: «И доцург кхин хӀумма а ца оьшу суна». ТӀаккха цо элира: «Оцу тӀехь суна гӀо дехьа, дуккха а сужудаш дарца».